jeżeli w prawie 80% legislacja, która dotyczy przedsiębiorców, wychodzi stąd, to dlaczego w Polsce patrzymy tylko na legislację krajową? Wcześniej wyłapujecie Państwo Wcześniej. dokumenty legislacyjne, Tak, to jest zanim idealne. nawet jeszcze Komisja Europejska położy to na Tak. stole i zaprezentuje to, że tak Tak. powiem, oficjalnie. Tak, i to jest taki idealny przykład, jak należy lobbować skutecznie. Lobbying za naszym interesem, za naszą racją stanu musi być wielopoziomowy. Musi być oczywiście, to są przedstawiciele rządu, jest nasza ambasada, to są posłowie polscy do Parlamentu Europejskiego, ale powinniśmy to robić tak jak inne kraje, poprzez wpływ organizacji zrzeszających różnego rodzaju branże, które tutaj w Brukseli na co dzień, każdego dnia pracują poprzez swoje biura i swoich pracowników. Coś, czego my nie mamy.